Iki wis ayo wis kerekam. Saya habis dari kelompok 1 mau tanya. Ini kan dijelaskan nilai-nilai Pancasila timbul dari bangsa Indonesia sehingga bangsa Indonesia sebagai causa materialis. Maksud dari causa materialis apa ya? Terima kasih. Apa ya? Saya dikawin dari kelompok 5. Saya ingin bertanya pada kelompok 4. Di buku kan dijelaskan bahwa ada nilai yang dominan. Nah, nilai dominan itu yang isinya tingginya kedudukan atau prestise tulisannya. Nah, apa yang dimaksud dengan prestise? Terima kasih ya. Ini tepuk. Yo wis. Saya akan menjawab pertanyaan dari Hafiz. Ya. Tadi kan yang ditanyakan apa dari Teman-teman diam bentar. Pancasila yang sekarang menjadi negara. Lah. Saya akan menjawab pertanyaan dari Hafiz, yaitu kausa material. Yang dimaksud kausa material di sini, Pancasila kan yang sekarang jadi ideologi negara, yang itu bersumber pada bangsa Indonesia. Nah, pada ideologi yang bersumber pada bangsa Indonesia tersebut itulah disebut sebagai